Bye bye. Good morning, hello friends, welcome back to my channel once again. This is Tings Kucham, Naga Mountain Boy. Aji la video bishi bhal aro bishi interesting ekta hobole ase. Aji moi jun etu Mocha Vlog na, Mocha Vlog tai ke log kuribole ase. Aro tahan eki bosti manu ase, moi la sati tahan. Etia moi ghor toh dikha nai, etu para tai para guide kurina na jabole ase. Thank you, apni moi ke na guide kura karne na. Thik ase, khushi ase. Etia apni para loi jai na sai jabo ghor toh, tai ke log kuri jabo na. Chala, chala, chala. Move kuri lobo. Etia moi jun tala ghor para move kuribole ase. Pani gira para rasta olop bhal nai. Hoilebi upai nai, ene moi jun birai na jai sabo. Aro sai thakibi dei, bishi interesting hobole ase. Ghor khan ena ase. Moi duijun etia etu cycle te jabole ase. Jai ase moi jun etia morning morning te move kuri ase. Rasta eman bhal nai, asti jabo lage. Nervous दिखा रे। हाँ, चलो। वीडियो में दिखा है। First time. Cha patta la garden ase etu. Tala ghor te jaishile, ete log paishe. Bhal na? Bazar wala, etia ahise. Etia olai jabole ase. Tala ghor te etia jabo mon. Tala shop ase, bhal ase na, uncle, aunty? Oi, bhal ase, bhal ase. Dukan to bohi ase. Acha, acha. Moi etia. Etu bishi bhal ase, etu sabi na. Moi etu bi mari, mari kuti, mari kuti. Bhal ase na, aunty na? Acha. Moi bishi khushi paise de. Morning la yatra tu bhal ase to. Khushi paise ko, ha? Acha. Thik ase, moi jabo de. Olai jabo de. Tamam jangal le ya. Yate dukan te bacha khan ke saman khan olop loi dise, loi na aro moi jun jai ase. Continue kuri ase. Moi duijun etia toh ghor punchi bole ase na, osor para ase na. Etia tahan la ghor punchise, moikhan jabo ghor te. Aise de. Aise de. Ahi, ahi. Ahi na. Ahi. Bhal ase na? Bhal na? Ahibi de. Bacha khan study kuri ase. Tala ghor te etia ase. Bishi time pra yate Mocha Vlog te log kuribo koina moi bhabi kena thaka. Aji moi tala ghor punchi na yate log kuribole ahi kena ase. Sabi de, dikhai ghor. Mola dos. Moi jun etia punchise tala ghor te. China dikhai dibo. Ho, dai. Etia punchise de. Morning, morning, mongsa kati. Morning. Bhal na? Hoi. Morning, morning. Aro tala maiki bhal ase na? Acha, acha, handshake. Aro bacha na? Handshake, handshake. Wow, naam ki ase? Naam ki ase? Lucy. School jai na najai? Jai na? Wow, bhal ase, bhal ase. Etia moi Mocha Vlog tala ghor te ahi kena ase. Tahan toh ekdum happy family, ekdum khushi para thaka family ekta ase. Tahan la ghor toh etu ase, pata la ghor. Hoile pata la ghor toh bishi bhal ase, moi bi bishi khushi pai. Kile hoishe koile toh, pata la ghor toh hoishe koile toh, pani girishe le bi iman awaz nolai. Tina la te toh tang, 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 tang. Kan bi bikai na, enika sound olai jai pani girishe le na. Hoile bi pata la ghor te toh iman moikhan ke disturb nakure. Aro sun bishi marishe le bi etu la bitor te thakishe le toh hawa khan bi ekdum fresh, fresh, ekdum thanda ekta thake. Pata la ghor toh bishi bhal ase de. Enika te buha bi khushi pai. Aro moikhan bi poila toh bacha time te toh ena thakishe. Etu la family toh hoishe le toh, tahan toh hoishe le toh small and happy family. Hodai khushi para ki thaki ase, etu khai kena ena bhal para thaki jai ase. Aro kun thik ase? Apni ekta ekta hoi de. Aro mati toh tai. Mati na tai olop sorom manu de. Ai. Lukai na sai ase. Nam ki ase koi di na? Pangom na, olop jor para koi di na. Pangom na. Aro tai la nam toh ki ase? Lucy na. Wow, nam bishi bhal ase. Bishi bhal ase. Aji school jabo na? Aro matibi toh, bacha khan ke, apni la bhoni khan ke matibi, aro matibi toh, matibi, aro etu dibo tahan ke, de. Aibi, yate aibi. Aibi, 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 aibi. Aibi na. Tai olop bhoi lagi ase na. Bhoi nalage na. Dikhise? Apni dikhise? Ei, bishi sundor ase toh. Handsome hobole ase de. Handsome hobole ase de. Dangor hoishe le de. Apni bishi handsome hobo de. Aro ase nai bacha khan? Aro nai? Oh, bimar hoina bukhi ase na? Nakandibi de. Tai hoishe le toh moi notun manu howa para olop bhoi lagi na ena kandi. Hoile bi etia toh bhoi nai. Etu para etu la jal te phasi loise. Etu dikhi na phasishe na. Nakandibi de. Nakandibi de. Yate. Ghumaise? Ghumaise tai? Oh, aunty ase. Bhal ase na? Etu bacha toh hoishe le toh. Oh, ghumaise? Tai toh hoishe le toh olop bimar hoina ghumai ase. Lobi na, lobi na. Bhal hoi jabo de. Bhal hoi jabo de. Bhal kuri de, joldi de. Apni bhal nai na? Nam kun ase? Nam kun ase? Apni kot jai na thakise? Apni ke bi di de. Apni ke bi di de. Apni ke bi di de. Bacha khan toh moi ke notun howa para bishi bhoi lagi ase hoile bi etu la jal te sob phasi ase. Kali osong bacha khan ke kotha kuribole mon thakishe le ena loi jabi de. Nahoile toh sob ahibo osor te. Enika thura nai hoile toh nahibo osor te, sob polabo. Bye bye koi de na, bye bye koi de. Bye bye, bye bye koi de na. Wow, sundor de. Bishi sundor bhal chukri hobo. Etia moka log la maiki para sabji boil thulai di ase. Prepare kuri ase. Ya, didi, bhal ase na? Hoi, bhal ase. Apni duijun toh shadi kurina kiman sal nishina hoise? Moi jun toh? Hoi. 5 sal hoise niki? 5 sal? Hoi. Acha, acha, bishi bhal ase. Aro bacha kiman ase duijun toh? Duita ase. Bacha duita? Maiki ekta, mota ekta? Nohoi, maiki duita ase. Maiki duita? Mota ekta thaka toh mori jaise. Acha, acha. Maiki duita na? Moi bhal ase. Ajikali toh maiki mota ena eku nai na? Moi bhal ase. Acha, apni mota duijun shadi kurina 5 sal hoise na? Hoi. Mota la name bhal ekta koi di na, moi la viewers khan ke. Tai la name bhal tu ki kobo toh, tai choka khan ke bi modot pati kore na. Acha. Moi khan ke na. Oh, family khan ke. Hoi, aru manu nishina, nisa pani khai kena ena hala nakuri kena na. Hoi. Kore. na thake, aro moikhan ke bi bishi morom kore tai. Acha, hoi, hoi. Etu ase tai la name bhal tu, aro tai la sathi khan, etu khan logot te bi bhal para kotha kore na. Hoi, hoi. Ai, bishi bhal. Etu motu khan nakhai na kore na bhal para family ke morom kuri na thaka tu etu blessing ase na. Hoi, hoi. Ghor te eku nakhaile bi na thakai bishi khushi ekta. Hoi, hoi. Aro apni duijun tu kina log paise o? Kina log pao, ajikali tu phone pai log pai. Online te log kurise. Acha. Hoi, phone pai log pai ajikali tu. Oh, acha. Phone te dikha time te sundor dikhise hola. Osor te ahile kina dikhise? Ai. Nijor ke Isor para dise na. Hoi, hoi. Duijun toh hoise koile toh phone te bi reality te bi sundor ase de. Duijun toh bishi mili ase, couple bhal ase. Thank you. Na? Apni khan toh yate la na, na alag la ase? Yate laga ase. Yate laga ase na? Acha, ena mota para YouTube channel khuli kena ase na? Etu bhal ase na, etu la opor te apni ki kobole mon ase? Etu tai para YouTube channel khula toh bishi bhal ase, bishi khushi kotha ekta ase. Tai ke etu YouTube channel khulibo koina tai ke Isor para tai ke ena tai ke kiba rasta, idea dia para, hoi, na, hoi, rasta khula para enika tai ena khulise. To aji tak ena tai para khuli na family ke olop ki ki khan ration khan hoile bi na, hoi, etu para eneka olop solop paise, Isor la morom para tai ke manu khan para support kuri na subscribe kura para. To etu para ajikali etu family ke, moikhan family ke ki ki khan ena kini kina eneka khai ase aji tak. Aro aji tak Isor morom para kun bi bimar hoi na thaka nai, aro tai la rasta khan bi ena block hoise ena thaka nai. Etu para Isor ke bi bishi khushi paise. Aro apni bi ena moikhan la ghor te ena aha toh bishi khushi paise aro. Acha, next time te bi ena ahi thakibi. Acha, thank you, thank you, thank you. Etia moikhan khabo karne tai la wife taijun para pakai ase. Bishi bhal hobole ase de. Racha marcha na. Apni etu etu ase racha marcha. Tai khai thaka. Etu apni kiman khai etu? Etu toh bishi jal thake. Oh, kiman khabo pare? Ekta, ekta para hoi jai. Ekta? Hoi. Aro apni bi khabo lage etu. Moi ke etu khaise le maiki para bishi galibo. Moi laga maiki para. Iman dur para ahise. Marcha ekta khabo, khabo. Marcha khabole? Nai, moi tu etu khaise le moi bishi gastric problem ase de. Moi toh moribo hola etu khaise le. Bishi jal ase. Moikhan tai la nijor ghor te ahina ekdum khushi para ena bohi ase de. Happy family ase. Bacha moikhan aro etia bhat sat banai na moi jun mukbang banabole ase tai la channel te. Moi aji toh tai la bhat khai na mukbang kuri na tai la channel te ahibole ase. Wow. Mangso pakai ase. Mangso na? Kila mangso pakai ase? Pork ase. Pork na? Acha. Acha, thank you so much, brother. Moi ahi ase ena koa time te apni na, apni la bacha maiki, apni khan sob moi ke enika welcome kuri ya. Aru moi ke rukhi dia karne, thank you so much. Acha, apni duijun sati hoina 5 saal nishina hoise koise na? Hoi, hoi. Maiki para ena koi thakise toh. Ene maiki la bhal ekta koi na, ene morom para moi la viewers khan ke. Maiki la name bhal ekta koi di na. Acha, etu ena ase, mane, name bhal toh hoile, like, ekdum simple na? Hoi, hoi. Simple ekta thake, aro Simple living na? Hoi, simple living aro ghor la responsibility tu bishi bhal para serve kore. Acha, acha, hoi, bishi bhal. Hoi, aro kunba tu ene gussa hoi jai na. Hoi, hoi. Ena type la eku nai. Oh, oh. Bhale ase. Oh, acha, hoi. Simple living aro ghor la responsibility loi na, na mota ke morom kuri na thaka, etu hi khushi wala ase na. Hoi, hoi. Mota khan para bi, moikhan mota khan para bi enika maiki, moikhan khushi pai. Kila hoile tu life thaki na jabo karne na. Acha, apni YouTube channel opor te na, YouTube channel opor te apni khuli na aise na. To eni apni YouTube channel to khuli na kineka dangor hoise, aro aji tak kineka ase, apni olop koi dina moi la viewers ke. Apni kineka dukh pai na, aro kineka mehnat kuri na aise aji tak kine. Acha, YouTube to hoile ene video banai kena ene thala ke etu to ene manu khan para bhabna kuribo easy ase koina na. Hoile bi bishi hard ase de. YouTuber ekta laga de na. Tate moi la to hoile khulise, YouTube khuli na. I think 2 years nisna hobole ase. 2 years. 1 year to already par hoise. 2 years nisna hobole pahunchi ase. First te to bishi struggle thakise. Like, mangso khan na, content te ahibole mangso khan lobo lagibo, tate hajira ki ki jabo na. Ena hoina bishi struggle kurina, content nimite ena dukh paina thakise. Ajikali to Isor morom para olop grow hoise. Ena hoina ene monthly nohoile bi olop solop pai ase. Content karne hoile bi na. Ena hoina etia tak ena ahi ase. Mane first first to bishi struggle hoina thakise. Ajikali to struggle nohoi, ena la nohoi. Hoile bi time time te YouTube phale para poisa olop solop pai na. Etu para video banabo. Family te ki ki save kuribo na. Olop to like comfortable ena hoi jai ajikali na. Apni la etia to 1 lakh par hoise na. To apni ke kun para bi help kurise na kura nai etu channel dangor hobo? Yate moi khan la senior khan bishi ase. Acha. Sir Sami Vlog, Sir Tinglim, tai khan ahina, tai khan ahise, tai khan ahina, tai khan para collaborate kuribo na, ena kurina tai khan para bishi help kurise. Oh, bishi bhal. Tai khan para help kurise aro, hoi, bishi madad kuri dise. Tahan to jani na thaka na, na YouTube para janise tahan? Tai khan through YouTube channel para moi khan eneka ekta ekta ke jana la ase. Moi khan ekta jaga la ase, hoile bi moi khan toh ene YouTube te first te dikhe na, nohoi na jane na, ekta ekta ke. Etu nisna moi khan bi ena YouTube te para, through YouTube te para jane. Aro apni ni YouTube channel tu na, YouTube channel karne biya ekta aro bhal ekta na koi na. Biya ekta aro bhal ekta. Etia tak to moi toh biya ase kobo la toh nai naki. Acha. Kuri na ha ase toh. Hoi, hoi. Aro ene bhal, bhal ekta. Ai, bhal na bhal ase. Through YouTube pra moi khan ke, like, kot kote jaile bi na, manu pra jani jai. Aro beraile bi, like, manu khan bishi log kore. Aro manu pra jani bi, jana bi jani jai toh. Nije na YouTube te dikhi thaki na. Etia toh star ekta ase na. Ena puishile tai 1 lakh opor te ase de. Means 1 lakh par toh star ekta nishina ase. Aro joldi star duita pai jabo na. Hoi, etia kiman ase, moi ki la jaga te ase, etu toh yate viewers khan sai ase. Moi la, moi ke sai thaka khan bi thakibo, apni la bi. Hoi. Sob toh viewers khan karne ase, moi khan YouTuber khan toh. Hoi. Tai khan nai koile moi khan toh, hoi toh, zero ase. Hoi. Sob toh apni khan karne ase, ena kobo. Hosa. Etu nisna pra yate bi, apni khan bi support kuri thakibi, support kuri thakibi na, moi khan YouTuber khan toh, viewers khan support khan nai koile toh eku meaning nai na. Hoi toh, hoi toh. Kiman hard work kurile bi. Sir, etia pra bi iman dur pra, Kohima pra ahise tai. Moi ke log kuribole na. Bosti pra, Longleng pra, hoi, Longleng. Kohima, Kohima pra, aro Tizit, Tizit, aro ki Namsa, hoi. Namsa bungchi na ase. Tai ke log kuribole. Nijor la content nimite moi khan iman mehnat kore na. Hoi. Aro moi bi kali posong bi alag alag jaga te jabole bhabna thakise toh. Ahibi moi la jaga, moi la bosti khan ke na visit kuribole ahibi. Content karne iman viewers khan entertain kuribole na, hoi, moi khan iman mehnat kuri ase. Hosa. To apni khan bi support kuri dibi na, support kuri thakibi. Aru challenge, challenge ekta na, video banabo karne dukh pa ekta hoi na. Dukh pa la. Hoi, hoi. Video banabo karne ki dukh, challenge ekta. Acha, etu ena ase. Nijor to challenge kuribo lage. Hoi. Video banabole na. Hoi. Ki koile, yate kiman jun moi khan ke subscribe kurina sai ase na. Tai khan subscriber khan ke discourage nokuri na na. Hoi. Nijor ekdam challenge ekta dibo lage. Content banabo nimite na time nathakile bi time adjust kurina nijor tu kam bi choli ase na. YouTube tu choli ase to ene video tu thalibo lage. Time nathakile bi ene banabo, nijor tu mon dina banabo, ena la ekta thakibo lage mon dina. Ena hoile YouTuber hobo paribo. Like ena hoile viewers khan logote connect ekta thakibo lage. Ali aji thalibo, video nabanabo, bana ena nahobo. Challenge ekta dina video tu banai thakibo lage. Ajikali apni na, ni kama to moina de na, na 1 moina 2 moina piche de na kina thake? Acha, etu ena ase, YouTube la to earning to hoile. Kun la bi koa ase de, kitia bi fix nai de. Acha. Etu nisina moi la bi like ajikali views bhal howa time te to olop solop ahe moina de. Kitiaba monthly bi ahe. Olop solop na 8, 9 hobi. Nai. Hoile bi kitia bi fix de, ena bi nai. Views ja nai koile to 2 mahina, 3 mahina hoile bi napao. Ena thake. To ajikali moi la to hoile kitiaba pabo, kitiaba napabo. Views bhal howa time te na. Ena thake to. Manu khan bhabe, lakhs lakhs subscriber thakile poisa bi ena thake naki na. Hoile bi ena nohoi to, kitiaba views opor te hoi thake. Acha, acha, etia to hoise logo, moi la viewers khan ke na, viewers khan ke apni ki kobole mon jai koi ase? Acha, etu ekjon brother ase, ki channel ki thakise? Moi la Chings Buchim ase. Chings Buchim na? Hoi, Chings Buchim. Hoi, tai, moi jun phone te para, through phone te para contact kuri thakise na. Hoile bi tai iman dur para Longleng aro Kohima ena hoina ahise to. Iman sacrifice kurina tai bi tai la content nimite ahise. To yate ene moi la viewers khan apni khan kiman jon sai thakise na. Brother ke bi help kuri dibi. Iman sacrifice kurina ahise tai la content nimite na. To moi la subscriber khan kiman jon ase, tai bi apni khan ke hope kurina ahise, ena kobo na. To iman sacrifice kura toh iman dur para hoile bi, time nathakile bi, ekbar toh log kuribo ahina, na bhabna kura nisina. Ena aha toh tai la mehnat bi loss nokuri dibi na. Please, jaina subscribe kuri dibi, kuri dibi. Etu kobole mon ase moi. Etia gahori mangso banai ase. Ekdam dangor dangor piece kuri ase. Hoi. Tai nijor la style para banai ase. Taila ama para school jabole ready kuri di ase. Wow. Iman mili de. Dekha bia. Wow. Class kiman ase? LKG la. Class kiman ase? LKG la ase. LKG na? Bishi bhal ase de, bishi sundur. Beautiful hobo de. Taila ama para school jabole ready kuri dise. Aru handshake ase. Bhal pa jabi de. Bye bye de, bye bye koina. Tai nijor para bana gahori mangso. Etu khaise koile na, A to Z vitamin hobole ase. Etu khai na healthy, healthy thakibo. A1 ase, A1. Naga kitchen ase de, de. Racha marcha toh sai lobi. Racha marcha. Wow. Bhoi bi lage. Ekta try kuro. Moi dangor ase de, racha marcha. Bishi dangor ase. Ekta, ekta maribo. Etu Mocha Vlog brother para moi jun mukbang kuribo karne prepare kura ase. Tai nijor la style para bana ase. Wow. Etu khaise le na vitamin A to Z hobo de. Tai nijor para bana ase. Prepare jai ase de. Acha. Moza hobole ase. Moza hobole ase. Moza. A to Z vitamin ase. Delicious A1. Acha, etia moi jabole howa para, didi para moi ke etu jharu ase na? Hoi. Moi ke jharu di ase. Thank you so much. Moi ke etu jharu dise. Dam tu bishi lage de, bishi kam mai. Thank you. Thank you so much de. Acha, jabo de. Bye bye. Acha, bye bye, aibi. Acha, bhal para thakibi no? Acha, acha. Hello. Bye bye. Etia toh hoishe koile toh brother moi jun bhat bishi bhal para khaishe, tai para bana, nijor hath para bana na. Aro moi la viewers khan please tai la brother la channel ke bi support kuri thakibi, aro tai ke bi like, share, subscribe kuri dibi. Phom manu khan, tai Konyak ase. To moi la Phom subscriber khan tai ke bi modot kuri thakibi ena moi humble request kuri di ase. Aro bishi bhal para enjoy kurishe de. Yes, yes. Bhal aise, ena hoina mukbang khan kurishe. Bishi bhal na time, bishi bhal time ekta spend kuri dishe, brother ahina. To support kuri dibi na. Support kuri thakibi, brother thakibi. Chalo. Thank you. Bishi enjoy kurishe de. Acha. Tabo de, didi. Bhal para thakibi de. Moikhan sob he. Taila maiki, maiki la, kokai la maiki, aro bacha na. Apni khan sob bhal para thakibi de. Bye bye. Bye bye de. Bhal para thakibi moikhan. Boss moi jun etia toh olai ase yate para. Thank you so much, friends, sai dia karne. Aro ena la video bhal bhal bishi ani bole ase moi. Etu para support kuri thakibi. See you in next video. Bye bye.